Sanibonani, molweni, ndinamkela kwi-SSTV ngesiXhosa. UVuma ke guys uqhubekile nombuzo wakhe ke ubuza kwenza into umthetho wakhona utheni le nto kwiindawo ezingaka apha eXhopho ezingasebenzela wena mntu unemali ukhetha uzosebenza apha eMbalenhle kutheni. So ukwenza yazama ke naye ke guys ucacisa kutata into yoba mna andizanga kakubi apha, ndenzela nje into abantu baseXhopho bakwazi ukundiqhela nam ndiqhelane nabo sazane ngcono. So uVuma ke bemrhalela apha emanqindini ke ngathi angambamba nje amthi jwi. Qha ke ngelakhi ke uba uSamkebe khona uthi uVuma deep down entliziyweni yam lo mfana lona akalunganga kum, andimboni ngumfana orayithi. So uye wathembisa ke ukwenza sithi no kezanga kakubi yena uzosebenza nje kuphela apha, hayi kabi. So uSamke utshilo into yoba no sumtritha kanje because naye kaloku likhastoma lethu asikwazi ukumtritha ngolu hlobo yena yedwa. So uye wawubhula ke umlilo kodwa kuVuma uthembisile into yoba ke kukwenzo umjongile. Khange iphele lapho ke guys, uVuma uthathe isitephu esikhulu sokuba athi abize ichief okanye induna yendawo uba ize ke kwakhe. Bathetha ke ngale mfana ke sithi lo mfana umhluphe kakhulu yena lona apha eXhopho ngokuSibongile. So uje akamthandisisi akamfuni nje and akuzuvuwa ngalo mfana yena. So ke uthe ke inkosi yona no uyacela into yoba ke nomfana abizwe azobekwa apha ke kuviwe icala lakhe kuba yena uthini na. Nyhani ke yafika ke induna nokwenza wafika ke wabe sesitsho ke uNkosi into yoba hayi ngathi ngulo mfana kwaDlamini njena lo wesibini. Athi hayi nguwe lo wakho wafika esikolweni wasinikeza ii-sweets neento zokuswima esithi ke ukwenza uyavuma nguye. But ke uVuma yena ebene-attitude nje uthe not wonke umntwana kaloku wayeyivuyela into yoba afumane amancamnci enu. So not wonke umntwana oya esikolweni uvuyela into yoba anikwe iswiti. So ukwenza ke uthi eyona nto evele ndiyibuyeleyo kaloku kukuba ndizolungisa ii-mistakes zam ngoba phela leya into yoba beyenzile kuqala yayingekho rayithi benonomalanga ngoba uSibongile wayem-advayizile ukwenza into yoba athenge izihlangu ngoba abantu basezilalini into abazidingayo kakhulu zizihlangu, mhlawumbi ne-uniform. Into endingenza bhetele ndijonga nje abantwana badinga ezo zinto. But ke uNomalanga wasajesta ngenye indlela into yoba makuthengwe iinto zokuswima of which ke ayonto yenziwayo kwizikolo zasemakhaya leyo. So laa tata kuthi ke umkhumbula kakuhle ngolo hlobo. So ukwenza ukuthi ke mna ndizolungisa ke loo misteyikhi ke apha. Wabe sithi ke futhi ke uze ngento yaseMgazini, ifektri ezovulwa nguye umntu ozobe khona. So uthe ke induna akayiboni nto irongo yena uhappy ngalo mfana. Yintoni kanti ayifunayo njena uVuma? So ibimncoma kakhulu ke ethi uhlakaniphile ke ukwenza ngoba ukwenza yena uzamile ukusithengisa kakuhle enduneni. So uVuma yena into yakhe khange ikwazi ke ukupasa. Phinde wabonakala ke uVuma engena eMbalenhle apho afike kukhona ke uSamke encokola naye ke nokwenza kanti ukhona ubhizi ke phaa ne-laptop yakhe. Uxelela kuSamke into yoba iveni yakhe ayivumi tu ukuba ibe rayithi ayihambi. uSamke ke uthi ke kuye ingathi ke elaa cebo likaSibongile loba uzokuthengela iveni ingathi ngulithatha ngoba le moto ngoku iyahlupha and ii-deliveries zabantu azihambi. Ukwenza ke waphakama kasova ezo ndaba ke waya kuloo tata esithi ke kuye andiqondanga uba ngumntu omamela iindaba zenu exolisa ethi ndize njengoba ndizama into yoba ndikuncede. Njengoba mna ndilapha ndibhizi nee-contracts zabantu bendicinga into yoba tata ndingakwazi ukukunceda uthathe laa veni yam usebenzise yona ngeli xesha ndihleli apha. Yho, uSamke ke beyivuyela ke loo nto esithi hayi bo tata ii-deliveries zabantu zizohamba thatha. uVuma uvele wathi ke wazini wena mntanamfanam ngeemoto kuyo yonke nje le nto wabe sithi akafuni loo nto yena. Ethi ngunamba bani wena? Wabe sithi ke kuba unemali eninzi ucinga uba uzozenza ungqesta kum. Yena ke uthe nguVuma abakushoyo wakwaMbambokayi 1 akahambe ethatha uncedo kubafana abancinci abazizigwili. Ebengasaphoxekanga ke guys ukwenza ebanda because yena bethi ngelakhe uyanceda and uzama ngandlela zonke ukuwina uthando lukatata uVuma abakushoyo. So akawini ke guys okwangoku. Asazi ke enkosi, cela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.